Allura, Peppi, t'a puttasti a calcolatrici? Picchì senza calcolatrici nenti po' fari. Poi i libri, i libri ti puttasti? Sì, mamma. Sicuru ca ti puttasti i libri? Ti puttasti? Sì, mamma. Ah! Ciao, bedda, comu va? Buonasera. Piacere, io sugnu a za Mara. Questo è mio figliolo Peppe. Oh, ma che bel ragazzo! Come vai a scuola? E lui è molto bello, bravo, studia molto. E le cose... Ma il cappello non è ammesso in classe. E allora levitillu, va. Peppi, chi c'hai? Chi c'hai, Peppi? Ma chi tu cumminasti? Mamma, nenti, mamma, nenti. Peppi, chi facisti? Mi l'ha cuntari tuttu. Vedi che è tardi. Aspittassi un attimo, ci a parari. Peppi, chi cumminasti? Iu t'ammazzu. Mamma, cascai cu skateboard e poi arruzzuliai. Non mi pigghiari pô culu ca skateboard non l'haiu, unni spacchiu pigghiasti stu? Mamma, scuppiai na rota da bicicletta e cascai in terra. Tu non m'ha pigghiari pô culu, va bene? Non m'ha pigghiari. E allura chi cumminasti? Va, dimmillu. Dimmillu cosa cumminasti. M'ammazzanu. Ah, t'ammazzanu, eh? Comu t'ammazzanu? Mamma! Unni t'ammazzanu? Mamma! Ma sti cinisi inventanu tutti cosi e non inventanu na fucchetta. Oi, ciao! Cosa ci fai qua? Eh? Cosa sei venuta a fare? A mangiare, se sapevo prendere le cose. Grazie. Comunque io sono Ciulli. Peppe. C'hai un nome strano. Chi? Un nome strano l'hai tu, bedda. Tu ti chiami Ciulli. Sì, ma Peppe qua è molto strano. Peppe è strano? Sì, al nostro paese è molto strano. Senti, ma... Cosa c'è? Ma si tu chidda strana, tu ti chiami Ciullì. Ca aviti tutti sti nomi Ciullà, Ciullì. È vero. Ehi, brutto stronzetto! Oh, chi è ca voi tu? Ehi, calare... Fermo, fermo! Oh, ma chistu... Io lo uccidere questo stronzetto. Ti spaccu u culu! Tu uccidere me? Tu fila in classe. Che brutto stronzo! Tutti cu mia l'hannu oggi. A chi è, va? Nannu, facisti accucchiari a fila, nannu! Ha, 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 what? Ha, ha, ha. Buonatela. Buonatela. Ah, là c'è u cessu. Va bene. Ha! Ya! Ha! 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 Wa! Ha! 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 Vai ca ti spacco l'ossa! Ha! Ya! E allora, questo andare qua, abitare. Bimbo! Ha! Ya! Bimbo! Ho! Ha! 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 Ah! Ai. Bimbo, venire qui. Venire. Venite, venite. Ma guarda. Mi pigghiasti cu stu cosu? Mu spieghi comu facisti? Guarda. Ah, mu nsigni. Guarda. Il bottone non essere aperto. Premere bottone, se no vasca non funzionare. Ma picchì? Se non lo premere, non funzionare. E se io non lo premo? Non funziona. Cazzi to. Allora, tu come ti chiamare? Io mi chiamo Peppe. Bello nome. Comunque, grazie. Poi ci penserà mia mamma alla mancia. Prego. Ah, mamma, viri ca c'è chiddu di l'acqua. Peppe, chi facisti oggi a scola? Chi facisti? Ah, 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 ah. Peppi, chi cumminasti? A pigghiari ddu giacchettu, a pigghiari ddu giacchettu. Sì, mamma, un secondo solo. Pigghiulu ora picchì t'ammazzu. A pigghiari, sì, mamma, un secondo solo. Subito quel giacchetto. A pigghiarlo subito, l'ha pigghiari. Ok. Picchì se no t'avissinu ammazzari. Chi è ca dicisti? Chi è ca dicisti? No, no, niente. Ah, m'ava parsu ca aveva dettu qualchi cosa. Ah, io me lo vaiu a circari. E tu chi vuoi ca talì? Cinisi. Fare lo stronzo. Buona tela.